Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Асезон азы иаҳҭааз аԥсшьацәа рхыԥхьаӡареи атуристқәа рхарҭақәа ҿыцқәа раартреи асервис аиӷьтәреи уҳәа азҵаарақәа жәпакы рҭак ҟаиҵеит атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа апресс-конференциаҿы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр 95-тәи асезон хыркәшахеит атруппа аҳамҭақәа ранашьара ацеремониала. Ари ашықәс иалагӡаны ахәаԥшцәа жәпремерак дырбара рылдыршеит. Лыхны ахәҭак аҿы ақыҭауаа ӡыла реиқәыршәаразы ицоз аусурақәа хыркәшоуп, егьырҭ аҳаблақәа рҿгьы иаарласны иӡбахоит аӡы апроблема азҵаара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан дидикылеит Калугатәи аобласт агубернатор ихаҭыԥуаҩ Александр Ефремов. Ирылацәажәеит ҳреспубликеи аобласти русеицура иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Ҳагәышь, Калугатәи аобласт аделегациа алахәыла Софьа Бигәаа. Аҵарадырра ахырхарҭала аусеицура, хаҭала аграаглыхратә комплекс аҿы акадрқәа реиҵааӡара ихадоу зҵаатәны иқәгылан. Азҿлымҳара аҭан Тимирязев ихьӡ зху ауниверситет афилиал ҳастудентцәа аҵара рҵо аҟаҵара. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр 95-тәи асезон хыркәшахеит. Ари ашықәс иалагӡаны ахәаԥшцәа иеицырдыруа апремиера дуқәа 10 дырбеит аҵыхәтәантәи ахәылԥаз аҿы, зегь бзиа ирбоз аспектакльқәа рҟынтәи асцена дуқәеи атеатртә ҳамҭақәа ранашьара ацеремониеи еиднакылеит. Ахәылԥаз зегьы аҭаацәаратә атмосфера аман. Инарҭбааны Ирена Багаҭелиаԥҳа ланҵамҭаҿы. 95 шықәса раԥхьа иаартын Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр адаҟьа. Ахәылԥаз алагеит аҭоурыхтә видеонҵамҭала, анаҩс адныҳәаларақәа рыдыркылеит еицырдыруа арежиссиорцәеи, иналукааша акультура усзуҩцәеи, жәлар рартистцәеи. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны атеатр жәпремиерак мҩаԥнагеит, насгьы ажәытә спектакльқәа еиҭашьақәдыргылеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Хьыбла Мықәԥҳа иазгәалҭеит, зегьы аџьабаа шырбаз, ахәаԥшцәа рзы ирылшоз зегьы шыҟарҵаз. Ҳара ҳзын акрызҵазкуа рыцхәуп, иара ҳара атеатр аусзуҩцәа ҳзын адагьы, ҳаԥсуа жәлар азынгьы. Сгәы иаанагоит, ари асезон даараӡа иҷыдан, алыҵшәа бзиақәа аман ҳәа, иҳалшеит апремиерақәа жәба, агастрольқәа ҳаман, ҳаҩныҵҟатәи аусмҩаԥгатәқәа рацәаны имҩаԥаагеит. Убри аҟынтә сгәыӷуеит, ҳаԥхьаҟатәи иааиуа 96-тәи ҿыцу асезон аангьы ҳамчқәа зегьы еизганы, ҳгәы иҭақәоу ҳапланқәа, ҳусқәа зегьы анагӡара ҳалшап ҳәа. Ари аныҳәатә хәылԥазы иаҭааит Аԥсны анапхгара, акультуреи аҟазареи русзуҩцәа, атеатр аветеранцәа, абзиабаҩцәа. Аҵыхәтәаны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба 95-тәи асезон анҵәамҭа иазкны атеатр адныҳәалара ҟаиҵеит. Иахьа аԥсуа сцена зырлашо аԥсуа ҟәаза дуқәа ирымаздаз иаазго шәоуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, шәҿаԥхьа схырхәоит, шәџьабаа мыӡаат, абри ҳара ҳҟазара, ҳҭоурых, ҳԥеиԥш зегьы еимадоуп, еимаздо ауаа роуп, шәара шәоуп, ҭабуп даараӡа. Ахәаԥшцәа рыбжьы ҭарала иалкаан иҳаҩсыз ашықәсазы иреиӷьу ароль хадақәа назыгӡаз Алхас Шамбеи Лана Џьапуаԥҳаи. Иреиӷьу арольқәа аҩбатәи аплан ркатегориақәа рҿы аиааира ргеит Ашьна Ҳақԥҳаи Саид Кәыкәсқьыри. Адгәыр Ақаҩба Акрал Лир иқәиргылаз аспектакль азы иреиӷьу арежиссиор ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан, иреиӷьу аспектакль ҳәа иԥхьаӡан аҳәынҭқар Ҟьантаз. Анаҩс ауаа еицырдыруа аспектакльқәа рҟынтәи ихадоу асценақәа дырбеит, ахәылԥазы хыркәшахеит актиорцәа зегьы еицны асценаҟны шәаҳәаралеи кәашаралеи. Ишырҳәо еиԥш, атеатр аԥсахоуп ахәаԥшҩы дыҟанаҵы. Афинал ахәылԥазы ахәаԥшцәа зегьы гәахәарыла иргәаладыршәеит рхатә ҭоурыхқәа, раԥхьатәи рспектакльқәа, бзиа ирбо актиорцәа, насгьы атеатр ахь рыбзиабара ишалагаз. Схәыҷы аахыс даараӡа бзиа збоит атеатр аҭаара. Ҳәарада, ҳхәыҷы аахыс ҳазҭаауа еснагь уи ашықәс ҿыц иазку ақәыргыларақәа ара ҳааны аԥсаӡ ԥшӡаӡа ирхианы ианыҟоу аспектакль анҵәамҭазы есымша исгәалашәоит, ҳаныхәыҷыз ажәеинраалақәа еиҭаҳҳәон. Нас аҳамҭа хәыҷқәа ҳауан уи азын, уи нас ҳәарада угәаҵаҿ иаанымхар алшаӡом. Ҳәарада, даараӡа сазыԥшуп анаҩстәи асезон. Сгәыӷуеит, уи аартраҿынгьы апремиерақәа иаҳзыԥшу раԥхьаӡа акәны саҭаауеит ҳәа. Атруппа иалаз актиор қәыԥшцәа рзы аԥышәа ду змоу актиор Кьасоу Ҳагба абжьгарақәа ҟаиҵеит. Аҿаргьы ааиуеит, иааиз аҿар умакала ибзиоуп. Умакала ибзиаҵәҟьоуп, абра иҳалагыланы аус зуаз зегьы, сара иџьасшьоит рхымҩаԥгашьа, раамсҭа шәа, нас уи интеллигенциа, интеллигент захьӡу уи дшааӡоу, иҩны дшааӡоу, игәылацәа дшааӡоу, иҩызцәа дшааӡоу. Егьыс атеатр аҟазара аформақәа ҽаԥсахуазаргьы, гәаҵәас иаӷроу, уахгьы-ҽынгьы уԥсҭазаара угәы иазкызароуп, уи ала унхозароуп. Абра инышьҭаҵан, нас уаҵәы уааины, анахь џьарак ҟаҵаны, нас еиҭарак ара уааины, иарбан ҟазазаалакгьы убри ала уԥсы ҭазароуп. Убри ала уԥсы ҭамзар, убри ала укәша-мыкәша иҟоу уҭаҳцәагьы убри ала рыԥсы ҭамзар, ицәгьаҵәҟьоуп, аҟазара цәгьоуп. Аҟазара ҟазҵаҵәҟьоу хәыҷык рхы иахәаратәы аҭагылазаашьа ҳзаԥҵалар иуадаҩуп, издыруеит, аха аҿаргьы ааиуеит. 95-тәи асезон хыркәшахеит, аха атеатр 96-тәи аҽазыҟаҵара иаҿуп. Иаатуеит цәыббра 14-15 рзы. Ахәаԥшцәа ирбараны иҟоуп Гоголь ипиеса шьаҭас измоу аспектакль «Аԥҳәыс аагара». Атеатр иамоуп ирацәаны агәҭакқәа, ахәаԥшцәагьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазԥшуп анаҩстәи ақәгыларақәа. Ирина Багаҭалиаԥҳа, Давид Маркиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб Аԥсны мҩаргылара аколлектив драбаирдырит аиҳаб ҿыц. Анаплакы напхгаҩыс дҟаҵоуп Лев Кәыҵниа. Иазгәаҭатәуп аамҭала Аԥсны мҩаргылара аиҳабы инапынҵақәа шынаигӡоз Ҭенгиз Ҭаркьыл. 660 000-ҩык рҟынӡа ауаа Аԥсны рыԥсы ршьеит нанҳәа мза акынӡа. Асезон алагамҭа ԥсыҽызҭгьы, уажәы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьуп, абас иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Аилахәыра дуқәа русура иабзоураны ҳзышьцылахьоу акурорттә аамҭа мацараз акәымкәа, ашықәс зегьы атуристцәа аара рҭаххо иалагеит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Сынтәатәи атуристтә аамҭа еиҳа ихьысҳаны иалагазар, уажәы арбагақәа бзиоуп, ҵыԥхтәи ашықәс иадҩыло иҟалар алшоит, иҳәоит атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Ҳәарас иаҭахузеи, асезон политика иадҳәалоуп, ижәбоит жәларбжьаратә ҭагылазаашьа шыҟалаз. Убри аҟнытә ҳаналагоз хәыҷӡак ибзиаӡамызт ацифрақәа, аха уажәы даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар уажәы Афон оума, Риҵа оума, асасааирҭақәа роума, даара ицәгьам ирҳәо. Иарбоу ацифра даара ибзиоуп. Прошлый год 2 миллиардки бжаки туризм асектор аҟынтәи абиуџьет ахь аԥара неит. Убри аҟнытә, ну, сгәы иаанагоит, ари асезонгьы усҵәҟьа ҟалар бзиахоит ҳәа сгәы. Ҳтәыла абиуџьет ашьақәыргылара акурорт аамҭа ишахьыԥшшо ҳасаб азуны, ҳара иҳалҳаршароуп ҳреспублика атуристцәа радыԥхьалара, уи азы алшарақәа раԥҵара ҳәа азгәеиҭеит Асҭамыр Логәуа. Иара иҳәеит, иахьатәи аамҭазы Аԥсны иаҭаауа реиҳараҩык Урыстәылантәи ишаауа, иахьазы абылтәы азымхара шҳамоугьы атуристцәа рхыԥхьаӡара иагымхеит. Иҳамоу ихаҭәаам адыррақәа рыла, ҳтәыла иаҭааз рхыԥхьаӡара 660 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ арбагақәа нанҳәа мза 1 аҟынӡа иҟаҵаз ауп, иҳәеит аминистр. Иара убас иазгәеиҭеит, акурорт аамҭа мацара адагьы ашықәс зегьы атуристцәа ҳтәыла иаҭаауа ишалагаз. Асҭамыр Лагәуа иҳәеит, атуризм аминистри Аԥсны аминистрцәа реилазаареи аус шадырулаз атуристтә сезон аан ахәԥсақәа рышьақәыргыларазы азакәан апроектқәа. Аминистр иажәақәа рыла, аҩ-усбарҭак рҟынтәи апроект аҿырԥштәқәа ҩба азырхиоуп. Урҭ жәлар реизарахь ахәаԥшразы ирзырышьҭит. Апресс-конференциаҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан, еиуеиԥшым афестивальқәа реиҿкаара, атуристцәа шаднаԥхьало, Аԥсны ахьӡ аӡыргара ишацхраауа, ҿыц иаартхаз ахырхарҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп вертолиотла ашьха ҭыԥ ԥшӡарақәа раҭаара ахырхарҭа. Абраҟа аминистр иҳәеит уи зыхәмариоу ак шакәым, аха иара иаҳнарбоит ҳтәыла иаҭаауа ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа шеиуеиԥшым. Ҳхықәкы хадақәа ируакуп Аԥсны ашықәс зегьы еиԥҟьарада аԥсшьаҩцәа аҭаауа аҟаҵара ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы Асҭамыр Лагәуа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. И это способствует, ещё раз говорю, Аилахәыра Аԥсны Оил ареспублика ахь 960 тонна абылтәы ҭанагалеит. Ахәҭак абылтәы ҭаҭәарҭақәа Азид, Алхан, Саламандра ирызшахоит. Абри атәы аанацҳауеит аилахәыра апресс-маҵзура. Иазгәаҭатәуп, амчыбжь нҵәаанӡа даҽа 380 тонна былтәы роураны ишыҟоу. Ауааԥсыра аԥымкрада ӡыла реиқәыршәаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥысуеит Гәдоуҭа араион аҟны. Уажә ишәыдаагалоит Лыхны ақыҭан ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, анхаҩы мҩалеи ӡылеи фымца-лашаралеи данеиқәыршәаха, ҳқыҭақәа рҟны инхо ирыцымлозар ирыгхаӡом. Гәдоуҭатәи адәыӷба аанҿасырҭа иҩахыкны иҟоу Лыхны аҳаблақәа руак аҟны инхоит 70 ҭӡы. Урҭ рышҟа инеиуаз аӡымҩангага ахьуашәшәырахаз иахҟьаны, лассы-лассы аӡыржәтә рыгхон. Иҟан мышқәак шьоукы-шьоукы инармоузгьы. Атехника ҷыда ахархәара зуны, уажәы уи иагу иабзоу ҟаҵоуп. Лыхны ақыҭа дууп, абри аӡы аганахьала, абри аҳабла авокзал ахықә ахь инхо апроблемақәа иҟоуп, уажәгьы иаауп, аха нас излаҳалшо ала ҳаҿуп, ремонтқәак ҳарҿуп, ҳаԥхьаҟа агәыӷра ҳамоуп, нас иара алиниа аԥсахра. 70 ҭӡы инреиҳаны еиланхоит, нас атрубагьы усҟан иҭбааӡам, адиаметр хәҷуп, ҳаԥхьаҟа исҭрагь исҳәоит, агәыӷра ҳамоуп, иара алиниа иԥсахны изыхәҭоу еиԥш, атруба иахәҭоу иҵаҵаны адина, аҳәынҭқар дҳацхрааны адина иаҳҵап ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ари аус анагӡараз ҳәарада ацхыраара ҟанаҵеит аҳәынҭқарра. Ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит иара убас ари аус аиҿкаара зыхәҭа алоу. Иҟоуп, аҳаблақәа рҿы аиҭакра ауп, амҩақәа ҳахьырҿу ауп, ихаҳҵахьоу ауп, уи Ҳаԥшьыр ыҟоуп, уи Алгыҭ ыҟоуп, уи Џьымҿыӷ ыҟоуп, амҩоума, атруба аԥсахроума, астолб ргылароума, иҟаҵахьоу маҷӡам. Иҳацхраауеит апарламент адепутат Лакоба, убас аганаҿ дгылоуп араионный адепутат Парцхалиа ҷкәын, есымша аганаҿ игылоуп, даара ацхыраара ду ҳзарҵоит. Қыҭауаа рыхьӡала иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥгахоит Лыхны ақыҭа егьырҭ аҳаблақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи маҷк ашәшьы хылоит, ҽынла амш бзиахоит. Ҽынла 27–32 градус ишоурахоит, уахынла 18–23. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.